Herkese merhaba. Bugün YouTube kanalı için yine uyku apnesi ve horlama ile ilgili pek konuşmadık, onu konuşmak istiyoruz. Uyku apnesi ve horlama çağımızın aslında tehlikeli hastalıklarından biri. Horlama dediğimiz şey daha çok kişinin kendi hastalığı değil, eşinin veya partnerinin hastalığı. Ama uyku apnesi kişinin kendi hastalığı oluyor artık. Uykuda nefes durmasıyla seyreden bir hastalık ve uzun vadede kalp, damar ve tansiyon gibi hatta gece ani ölümlere kadar giden durumlara yol açan ciddi bir hastalık ve ciddiye alınması gereken bir hastalık. Ama uyku apnesi ve horlama maalesef bizim tarafımızdan da dönem dönem speküle edilen, işte şu tedavi olun, uyku apnesinden kurtulun, bu tedavi olun, horlamadan kurtulun. Bu öyle bir hastalık değil. Hastanın mutlaka görülüp bütün sistemin değerlendirilmesi gereken bir hastalık. Biz kulak burun boğaz olarak tabii uyku apnesi ve horlamada olayın cerrahi tarafındayız. Yani bir hasta cerrahiye aday mı? Adaysa cerrahi olarak ne yapılabilir ve ne kadar fayda görür? Biz kendi klinik muayenelerimizde buna dikkat ediyoruz. Hastanın neye bakıyoruz kulak burun boğaz muayenesinde? Hastanın burun muayenesi önemli. Geniz muayenesi, damak muayenesi, küçük dil ve gırtlak muayenesini yapıyoruz. Burnundan nefes alamıyorsa mutlaka burnunun açılması, deviyasyon varsa onun düzeltilmesi, sinüs problemi varsa onların açılması, alt burun eti dediğimiz konka hipertrofisi varsa yakılıp küçültülmesi, artı geniz bölgesine çok nadir de olsa ileri yaşta da geniz eti olabiliyor. Geniz etinin alınması. Eş zamanlı beraberinde hastanın küçük dil, damak ve dil kökü problemleri varsa ya da çok büyük bir bademciği varsa mutlaka oralara müdahale ediyoruz. Bu saydığım işlemlerin ortalama süresi, bütün ameliyatların ortalama süresi hepsi dahil 1-1,5 saat gibi bir ameliyat. Ama biz tabii hastaya eş zamanlı bu problemler olduğu gibi kilosuna da bakıyoruz. Hastanın beraberinde eşlik eden tansiyonu, şekeri var mı ona bakıyoruz. Kullandığı bir takım özellikle antidepresan dediğimiz kasları kolay bırakan, gevşeten, kullandıkları ilaçlar var mı, reflü problemleri var mı? Yani bir bütün olarak değerlendiriyoruz. Bizim ameliyatlarla hastaya mutlaka faydamız oluyor. Fakat %100 horlamanız geçecek veya uyku apneniz tamamen bitecek gibi bir cümle çok iddialı olur. Hastayı değerlendirdikten sonra hastanın özellikle gıdı ve kilosuna göre hastaya ortalama bir oran veriyoruz. Ne kadar fayda göreceksin diye, göreceğini söyleyerek. Fakat hiç kimsenin şüphesi olmasın ki bu ameliyatlarda hasta %20, %30 da fayda görse mutlaka olunması gereken ameliyatlar. Çünkü uyku apnesi ve horlama ciddi hastalık ve ciddiye alınması gereken bir hastalık. Ama ameliyatta bitiyor mu? Hayır. Hastanın ameliyatını yaptıktan sonra eğer kilo problemi varsa mutlaka gerekirse profesyonel diyet alarak diyetisyen eşliğinde kilo verilmesi öneriyoruz. Kilo verilmesi bizim ameliyatlarla beraber olduğu zaman hastaya verdiğimiz oran, başarı oranı %60-70'lere 80'lere kadar çıkıyor. Ama bütün hastalarda değiştiremediğimiz bir oran var ki horlama uyku apnesinde %25-30 gibi genetik yapıya bağlı olarak özellikle sinir kas kavşağındaki anneden babadan aldığı genlere bağlı olarak horlamaya yatkınlık olabilir. Bunu değiştiremiyoruz. Ne diyoruz? Lütfen düzenli spor yapın, kilo almamaya çalışın. Biz de sizin damak, burun, boğazla ilgili problemlerinizi halledeceğiz. Böylece size ciddi oranda ve neredeyse sıfır horlama ve apnesiz bir uyku vaat edebiliriz. Teşekkür ediyorum.